Karanga k'abasokuru murarabe nikatujane kagumye kamwe k'abavyeyi bacu murarabe nikatujane kagumye kamwe k'igihugu cacu murarabe nikatujane. Reka ndabacira umugani w'umugabo w'intahanuka. Harabaye umugabo yari yubatse urwiwe, yari yubakanye n'umugore umwe. Bamaranye iminsi baravyarana umwana umwe. Hanyuma uwo mugore aritaba Imana. Umugore amaze kwitaba Imana, umugabo niko gutangura kwibaza ati: "Mbega jeho ngiye kubikika gute kubu mfise umwana umwe kandi atarashika no mu bigero? Jeho nzobigenza nte?" Niko kwibwira ati: "Reka noneho, reka ndondere uwundi mufasha, kuko ntavyo nokwishoboza ndumwe." Wa mugabo rero arahava aragenda, arahaguruka aragenda kuresha uwundi mwigeme. Ashitseyo aramwiganira ukuntu bimeze, aramubwira ati: "Jewe n'ukuri ndakeneye ko twokubakana." Wa mwigeme ico yamubwiye amaze kumusigurira uko bimeze, yamubwiye ati: "Jewe kugira ngo twubakane utegerezwa kwica urya mwana ufise." Umugabo ariyumanganya nk'umugabo nyene, ariko agenda ashangashiwe, kuko yaribaza ati: "None ubwo ngiye kwikora mu nda nyene?" Umugabo arahava arataha. Amaze gutaha, ashitse imuhira, aguma yiyumvira ukuntu agiye kubikika. Niko guhanuza nyina wiwe, ariwe yinakuru wa mwana. Uwo mama wiwe aramubwira ati: "Kibondo, nyabuna nyabuna ntukikore mu nda, kuko umugore uzoronka uwundi, uzoresha uwundi, abakobwa bariho." Wa mugabo amera nk'uko umenga arumvise impanuro z'uwo muvyeyi wiwe, ariko n'ubundi ntiyashizwe, aguma abandanya ateka umutwe yibaza ukuntu agiye kubigira. Haciye iminsi mike, niko guhaguruka avuga ati: "Oya, ndagiye kandi ntegereza kuja kuresha urya mwigeme." Arahava aragenda, ashikiriye wa mwigeme amubwira ati: "Ubu ivyamfatira vyose kugira ngo twubakane nabikemuye, wa mwana araye ndamwishe." Mu kwica wa mwana, uwo mugabo yaciye amunyegeza kure kugira ngo wa muvyeyi ntahava abimenya. Ariko umwe yinakura akaguma avuga ati: "Mbega wa mwuzukuru wanje ko ntakimubona, ko ntakimubona, wa mwuzukuru ari hehe, yagiye?" Umugabo acamubwira ati: "Naramutumye mama, naramutumye, sinzi ibibazo yagize, n'ubu ntaragaruka." Nuko wa mugabo amaze kubwira wa mwigeme ko yishe wa mwana wiwe, we yariko yibwira ati: "Noneho ubu wa mwigeme aca anyemera, mpeze nsubire ndongore nanje ndonke umugore." Wa mwigeme arahava amubwira ati: "Ubwo wubahuka kwica umwana wawe ukikora mu nda, mbega wohava ufata neza jewe twahuye dukuze?" Nuko wa mugabo abura uwo mugore, abura na wa mwana, ataha yuzuye intuntu. Sije nohahera hohera uwo mugabo w'intahanurwa ajanye nyabahuru agashaka amaronko kandi agaca abura vyose. Urakoze cyane kuri uwo mugani duciri. Mbega none twokuramwo inyigisho iyi? Murakoze cyane. Inyigisho mwokuramwo uwo mugani uratubwira uyu mugabo nk'uko mwamwumvise, kandi ukatubwira cyane n'abahanuzi bari ubwoko bubiri, imice ibiri. Turumva abahanuzi beza nk'uyu nyina w'uyu mugabo, bazira ikibi bagashaka iciza. Turumva kandi umuhanuzi mubi, uyu mwigeme yariko arareshwa. Atega imitego umuntu kugira ngo amusabe amananiza. Rero iminsi yose twokwama twumviriza abahanuzi beza, tukamenya no gufata ingingo y'ukuri ibereye. Yego. Urakoze cyane. Iyindi nyigisho dukura muri uyu mugani, twomenya ko abantu badukeneye ko ibintu badusaba ibyari bidufitiye akamaro gusumba, nk'uko mubona ko uyu mwigeme yasabye uwo mugabo ko yobanza kwica umwana wiwe, kandi ari we yari asigaranye, ata n'umugore yari agifise. Mwo kwiyubara rero kugira ngo iminsi yose imbere yo gufata ingingo mubanze murabe koko ko ico kintu musabwa kidashobora kugirira mwebwe ingaruka mbi, ko by'ukuri mwohitamwo igifise akamaro gusumba ikindi. Karanga k'abasokuru, murarabe nikakujane kagumye, kamwe k'abavyeyi bacu, murarabe nikatujane kagumye, kamwe k'igihugu cacu, murarabe nikatujane.